Neyse baştan başlayalım. O an sen Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük anneyi küçük etme oyununa benzeyen bir oyun yükledim. Şimdi sizlerle birlikte onu deneyeceğiz. Sadece bir kere büyük anneyi rahatsız edeceğiz ama o değil arkadaşlar. Yani ben farklısını yükledim. Benziyor ama aynısı değil. Büyük anne sana yardım edeyim bile. Burada tava yapıyor. Ellerine bakın arkadaşlar. Ne yapıyorsun büyük anne? Büyük anne bizim yanımızda olmamalı. Bu yüzden gidip bir balık avlamaya çalışacağım. Arkadaşlar şimdi reklam çıkacak. Bu anı saymayın. Reklam çıkmasını saymayın. Reklam çıkmadı arkadaşlar ilk defa. Dur ilk şunları salalım. Şunları saldım. Üst üste kötülük yapıyorum. Balık yok. Büyük anne bana kızıyor mu arkadaşlar biliyor musunuz? Bu fareleri salmama. Küçük oluyor mu? Arkadaşlar koltuğu kopartacağım. Büyük annem haberliyor. Arkadaşlar koltuğu attı. Büyük anne neredesin? Arkadaşlar büyük annemiz nerede? Büyük anne yok arkadaşlar. Arkadaşlar o bir yere gitmiş ya. Neredesin büyük anne? Bak balonda patlattım. Neyse arkadaşlar oyuna tekrardan baştan başlayalım. Yaramazlık yaptım ama büyük anne bizi fark etmedi. Yani büyük anne nerede olduğunu bile anlamadım ben. Ama şimdi baştan gelecektir. Bakın burada. Büyük anne. Sana hemen bir gıcıklık yapacağım tamam mı? Koltuğu fırlatacağım. Büyük anne sen oralarda donun. Dolan ben bir şey yapmayacağım kesinlikle. Kesinlikle. Arkadaşlar şimdi reklam çıkabilir. Evet arkadaşlar şimdilik saymayın bu reklamı. Çünkü arkadaşlar ben böyle buraları falan kesemiyorum. Yani kesmeyi bilmiyorum. Bilseydim arkadaşlar kesinlikle keserdim. Neyse geçti zaten. Şimdi arkadaşlar balıklar falan arkadaşlar yenilenmiş. İlk biraz balık mı olursa? Arkadaşlar aldık. Koltuğa. Güvenle bak. Arkadaşlar hemen uyudum yoksa o beni tavayla vuracaktı. Eline tavaya aldı zaten bazılarınız görmüştür. Tam şurada benim mamamı falan doğruydu işte arkadaşlar. Aldım mı yedim mi ne yaptım arkadaşlar anlamadım. Attım elimdeymiş o. Anne ses duydun mu? Bunun kulağı da sığır galiba arkadaşlar. Anneciğim aladık. O bize hiçbir şey yapmadı. Anne! Ne yapıyorsun lan? Bana sarılsana. Anne! Ne yapıyorsun lan? Salak karı. Arkadaşlar bu arada biraz küfür ettim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar şu anda Büyükan'ın kafasındayım. Atak falan atıyorum. Neyse bir şey bakmıyoruz. Siz başlayın şimdi fareler. Ben de gideyim o sırada bir balık avlayayım. Hop gelin buraya balıklar. Arkadaşlar bu arada siz yüklemek istiyorsanız şimdi göstereceğim. Bir sürü büyük balıklar aldım. Hepsini aldım mı? Hepsini almadıysam çıkacağım. Almışım ya. Arkadaşlar bu arada büyük anneyi gıcık ettikten sonra şuraya girebilirim. Buraya girince büyük anne buraya gelemiyor. Ve şuraya giremiyor diye görmüştüm. Bir dakika. Şurada başka bir yer vardı arkadaşlar. Oraya da giremiyor. Ama buraya da gelemez.
arkadaşlar şimdi bir kere daha büyük anneyi küçük edeceğiz. Neyse arkadaşlar. Burada videomuz bitsin. Bu videomdan bu kadar arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atın ve yorumlara yazın. Bakın arkadaşlar en sonunda Ciha Os bir şey diye bir şey var. Ona girebilirsiniz arkadaşlar. Yani Ciha Os yazınca çıkar. Gösterebilirim isterseniz. Ciha Os. Simülatör yazalım. Cat yazacağım ama car yazmışım. Arkadaşlar normalde şunu da yükleyebilirsiniz. Ben bunu yükleyeceğim arkadaşlar. Onu sileceğim. Kedi simülatör falan değil. Arkadaşlar bence bunu yükleyin. Nerede? Nerede? Bak fotoğrafına giremiyorum. Bakın şöyle. Büyük babaanne daha iyi falan. Neyse arkadaşlar ben bunu yükleyeyim. Neyse arkadaşlar bu videomdan bu kadardı. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ay, kapatalım.